Başta lemse gelip kırdı. Sonra onu çıkardılar, Ruslar gelip kırdı. Bambit etiler, Ruslar kese, Ruslar bambit etiler, lemseler kese, lemseler bambit etiler. Bizim azbarga bomba düştü. Biz gece emcemiz gelip, yar gece de götürüp bizlerine ektiriniz. Evimizde bomba düştü, patladı yani. Kayalarını bilesiz, Beli Skalı. Onda kuvuşlar var, kuvuşlar, pişörü. Onda kaçıp 4 günün 5 gün onda kayaların çıkmışlarında yaşadık biz. Ondan sonra bana Yevreylerine, çıfıtlarını, çıkarganlarını tıkaran kalonanı stroyman, atlanatlar, manapçırga köpeklerimden uzgarıp, alıp çıkıp onlarını maşlığa yüklep, alıp çıkıp kayıp ettiler çıfırlarını. Балалар, қартлар, әпсі бары. Ем қабырты тойға күткен дайына нәрежайтыз, әдевайтыз деп оларыны яқшы кейінген, құпшанған өле күтелер колонаман. Сон анау бұтқа машинаға үкелер оларыны, машинадан сон шофер отырған ернен ғазын баса, атравляция келер машинаның ішінде, алқытып сон бұйвал, дұрткіл көл ба, не қырымда, қыр бар қарасуды, дұрткіл дейлер үшін. O kırın aşağısına yama balaban, yama kazganlar, altı ponda tokeler ölgenlerinden. Алтынлар тұра екен серванта, менің ішінде, филжан ішінде. Солдат кірген сразу оңа көзі көт түшкен, алған да жөбіне қойған. А бір ши айтмаға олмай екен, айтса бір ши ата жақлар сразу. Сон башлаған нар айтмаға әзірленіңіз, мұна 3 сат. Чоқ ши алмаңыз, ана аз шыға ашамаға, и бір екі балаларға ұрбан, 4 бала. Шайда кене қар бабам шустры, балабам бір кавиормызны чуалға қойған да рәметті, оны алған. Битамда асшық қамыр басқан екен, талақай де өтмек пішіріп алған, тесте заман елға. Шекерді, шекерден кафет жапайдылар. Парварда дейлер де, шындан ау парвардаға ұшаған конфет япып сәді. Шекер, ярым кило шекер берілер о вақытты. Біз магазинмен танышып, лап етіп, 3 кило, 5 кило алайдық шафер, пабылаты ұпшымдыға. Сон тікерен чоқша япып конфет сатып, оман бұрышқа яқшы болады, бір қарар олай, яшай едік. Сразу башлады чалышмақ өзі. Онда ағам бойнада да чалышты, пекарінде де чалышты. Мен қой бақтым, тікаран чобанлық яптым. Шағырзапта отырғанда, Өзбекстанда. Онда да ойлық кетшіндік үште. Анам юре өзбеклерің әйвілерін ақлайды барып. Керпіш кесіп башладық, тоже сон ана бала барып, колхозда керпіш кеседік. Памық ізанларына барып, бір чувал от кетіріп, өзбеклерге 5 күмішке сатайдық. Бір чувал от кетіріп, өзбеклерің айванларына. 4 километр ерге барып, жаян бір чувал от кетіріп сатайдық 5 күмішке. О, Мұрза сүлге түшке, біз Оралға түштік. Ана о Мұрза Шөлден бізіне онда да чалыша екен, онда да рай патриотизмға ішке кірген зенатыман чалыша екен, яқшы чалыша.
Bir parça akça toplagan, netken bizni kelip almaga hazırlanğan baygus. Skora yapırdı zavamı, men barıp alacakman sizne, men barajakman sizge dep bana kaç tane telegrama geldi. Soñra telegramda uje kara telegrama geldi sınıfçım. Kıvanıp, sevinip, aşkıp yüre. Trogayca kayda polis. Ana, ana. Polo şubkası var eken, polo şubkasının kuşağı zatsepitete vagonun anav kürçoguna da zatyanul pat kaliso, polis ortadan bölüp keyin basıp. Sen kırım doğan yerim, göz ögünden kitmeysin. Neşin bilmem ballarına iş yakşılık etmeysin. Küm yerini sen yolladın karlı bizli oralga, ölmez burun mezar kazdın sen o yerde olarga. Küm yerini türmelerde bele boten yatkızdın, tınıp turgan şen salgırga kızıl kanlara kızdın. Malım mülküm cümle şeyim kalkozlarga dağıttın, ballarımı gece gündüz yol içinde ağlattın. Ey sen kırım, doğan yerim, boğul közüm yaşına, inşallah menim karıgışlarım yeter senin başına.